Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Sope denga si benaken kebaktin pekan doa wari si pelimaken i bas berngi enda. Mari si nonaktifken alat komunikasinta gelah kari kebaktinta banci erdalan alu mehuli. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan, sebab iatankenNa kita pulung i bas pekan doa si pelimaken wari si sendah. Si jadi tema man banta wari enda, "Tatap janah dengkehken pertotonku." Arah tema enda iajuk kita merenungken maka Dibatanta ersikap katawari paksa pe lako natap ras ndengkehken kerina pertotonta. I bas erbage-bage kelsehen, pingko-pingko, perbahanen, baban si mberat, bage pe paksa meriah ukur ras malem ate. Dibatanta ersikap natap ras ndengkehken kita. Dage guna menaken kebaktin enda, mari siendesken dirinta ras pe serayan Tuhan si ipakeken Dibata guna nehken sura-surana, mari radu ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. IatankenNdu denga kami banci ngikuti pekan doa wari pelimaken i bas berngi enda. La lit gegeh ras kengasupen i bas kami, Tuhan, enda erkite-kiteken kerna mbelin perkuah ateNdu man kami. Seh maka kami atan i bas kami ngikuti pekan kebaktin wari pelimaken i bas berngi enda. Ertoto pe kami, Tuhan, man kerina kekelengen kami senina dingen turang kami, si atena reh ku ingan enda guna kami ras-ras mengikuti pekan doa wari si pelimaken. Kam si nemani ia ras si naruhken ia, Tuhan, maka banci kami ras-ras pulung i bas rumahNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda pe ertoto kami, kerna kerina kami si ertugas i bas berngi enda. Pandita kami si nehken kerna kata Tuhan, Kam si makeken ia, Tuhan, guna banci nehken kataNdu man kami kerina perpulungenNdu. Gelah alu bage pe, Tuhan, arah kata si ipeseh pendeta kami i bas berngi enda, banci kari ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ertoto pe kami man pertua kami si nehken liturgos. Enda pe, Tuhan, Kam si ngajari ia i bas persikapen si enggo ilakokenna. Ras pe, Tuhan, kerina kami si ertugas i bas berngi enda, koordinator, kata penaruh, multimedia, pianis, song leader, bage pe kolektan. Ras kerina kami jemaat Tuhan si ikut i bas kesempaten enda, Kam si ngaturkenca kerina, Tuhan, maka kari pekan doa kami enda banci erdalan alu mehuli. Bapa kami si ni Surga, ieteh kami, Tuhan, kerna situasi ras kondisi cuaca si paksa gundari, enda pe, Tuhan, erpengendes kami man baNdu. Kam tetap si masu-masu kami gelah kami kerina banci sehat mejuah-juah, gelah alu bage banci ka iikuti kami pekan doa si bas wari si pepagi. Bujur Tuhan, ibenai kami dage pekan doa kami i bas berngi enda. Reh kami erkelangken AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo nebusi dosa kami manusia. Amin. Mari perpulungen Tuhan radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 2 ayat 1 seh 2. Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. La kita mbiar i bas adep-adepen Dibata, sebab ibegikenNa kita adi sipindo man baNa kai si sentudu ras peratenNa. 1 Johanes 5 ayat 14. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan, ras kita rende Kitab Ende-enden 332, bait pertama ras peduaken. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia, mari siperdiateken baginta masing-masing. Terpujilah Dibatanta i bas ingan si meganjang, si mperdiateken kerina dampar geluhta. Ipuji kami Kam, o Tuhan, Bapa si erpengidah dingen metinggel kempak manusia. Dibata si erdolat, ermulia, erkuasa seh rasa lalap, e me kap si ngarak-ngarak kegeluhenta katawari paksa pe. Suari berngi igejapken kami pengkawali ras penemani Tuhan, Kam Dibata si nandai kami alu payo, la lit sada pe kami manusia pulah i bas pengidahNdu nari. Terpujilah Dibata i bas geluhta, genduari seh rasa lalap. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 263, bait 1 ras peduaken. pengasupen manusia ngejapken Dibata natap ras ndekehken pertoton. Kearun ate megati reh ngerimrim pusuhta. Kedungenna la igejapken manusia uga belinna kuasa Dibata. Ngaku kami, Tuhan, rusur la inget kami keleng ateNdu si tetap, si enggo padankenNdu man Abraham, Isak, Jakup. Padan e icekepNdu kap seh wari enda. Tapi kearun ate kami rusur belinen asangken ukur si tetap. Wari perlego si berdampak ku perturah sinuan-sinuan, perbeliken jabu bagi si picet, binaga kurang lakona, usaha kurang lancarna, pinakit erdenden, lagu langkah anak jabu la bagi ukur, turah perubaten i bas sangkep nggeluh ras si debanna. Maun enda erbahanca lanai kami ngasup ngidah keleng ateNdu si tetap. Tatap janah dengkehkenlah pertoton kami, Tuhan. Mari siakuken kinilangasupenta ngejapken Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 378, iendeken telu kali. Sabancina pulung Majelis. Pergegeh guna nggejapken kuasa Dibata arah pertoton. Tuhan Dibata kap ulu kepentaren ras pemeteh. IberekenNa pengertin si mbaru man kerina anak-anakNa. Iajarina kap kita ngangkai kuasaNa si mbelin, ngidah keleng ateNa si tetap, ngejapken maka Ia erpemegi ras erpengidah man kerina jelma si la erdobahen. Bagi kesaksin pemasmur nina, "Keleng ateku man Tuhan, sebab idengkehkenNa aku, ibegikenNa pertotonku, ibegikenNa aku tep-tep kali aku erlebuh man baNa." Masmur 116 ayat 1 seh 2. I bas keriahen ukurta ngejapken kuasa Tuhan, mari sipuji gelarNa arah Kitab Ende-enden 274, baitna si pertama ras peduaken. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari mari sipebulat ukurta guna kita ndengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. La erngadi-ngadi ipuji isembah kami Kam, o Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga. I bas lias ateNdu si igejapken kami, maka i bas berngi enda pe banci denga kami radu ras pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu. I ja i bas kesempaten enda, kembali ate kami erlajar kerna KataNdu, rikutken bahan renungen i bas kebaktin pekan doa wari si pelimaken. Maka mari Kam hadir, Tuhan, i tengah-tengah kami kerinana, Kesah Si Badia si ngkuasai kami, gelah KataNdu enda kari tuhu iangka kami, rikut pe ipakeken kami. Uga kin kami seharusna jadi anak-anak Tuhan, khususna kerna ertoto. Maka mari Tuhan, Kam si erkuasa nandangi kemahenNdu pandita kami, Kam si ngerana arah ia, gelah kai si jadi kata Tuhan, endalah si ipesehna man kami kerina perpulungenNdu. Dage ngeranalah Kam Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus kami enggo sikap ndengkehkenca. Amin. Syalom, mejuah-juah. Kekelengen kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata man banta i bas kebaktin pekan doa wari si pelimaken enda, ibuat i bas kitab Nehemia bindu 1, ayat 4 seh ayat 11. Mari sioge kata Tuhan i bas Nehemia 1 ayat 4 seh 11, bagenda nina, "Kenca kubegi kerina si enda, kundul aku janah kutangis. Piga-piga wari dekahna aku erceda ate janah erpuasa. Ertoto aku man Dibata, ningku, 'O Tuhan Dibata Surga, Kam kap Dibata si mbelin, si ihamati, Kam setia nehken perpadanenNdu man kalak si ngkelengi Kam, ras ngelakoken si iperentahkenNdu. Tataplah aku, Tuhan, janah dengkehkenlah pertotonku, asum aku ertoto suari ras berngi guna kerina suruh-suruhenNdu, bangsa Israel. Ngaku aku maka kami, bangsa Israel, enggo erdosa. Nini-niningku ras aku enggo erdosa. Perbahanen kami man baNdu tuhu-tuhu enggo jahat, janah la ilakoken kami kai si iperentahkenNdu. La ipake kami undang-undang si iberekenNdu arah Musa suruh-suruhenNdu e. Inget min kai si ikatakenNdu man Musa, nindu, 'Adi la kam setia man bangKu, Kukerapken kam ku tengah-tengah bangsa-bangsa si deban. Tapi adi erkusur kam mulihken kempak Aku, janah ilakokenndu kai si enggo Kuperentahken, Kubaba kam mulih ku ingan si enggo Kupilih guna ingan gia kam sangana merap seh ku tampuk doni.' Enda kap kerina suruh-suruhenNdu, bangsaNdu, ipulahiNdu ia alu kuasa ras gegehNdu si mbelin. Tuhan, begikenlah pertotonku ras pertoton kerina suruh-suruhenNdu e, si deban si mesikel ngamati Kam. Berelah maka seh si kusuraken sendah, janah bahanlah maka mekuah ate raja man bangku. I bas paksa si aku me si ngidangi inemen raja." Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi bahan renungenta, kitab Nehemia 1 ayat 4 seh 11. Kekelengen ni Tuhan, enggo empat wari kita ngelakoken pekan doa, ya. Harapan kami setia kita kerinana tiap-tiap warina. Sebab enda sekali setahun ngenca. Kan begitu, ya? Bulan depan mau kita ulangi pun pekan doa, tidak ada. Tahun si reh ka maka lit. Sekali setahun ngenca. Makana setialah kita, meriahlah ukurta, sebab luar biasa kal kap kami bahan-bahan yang diberikan setiap hari kepada kita, itu betul-betul memberikan pemahaman kepada kita dan juga menguatkan iman kita. Ya, jadi i bas tahun enda ibereken tema umum pekan doata e mekap ertoto alu mengisngis. Ya. Jadi uga kerna ertoto alu mengisngis, maka mulai kin hari pertama seh i bas wari si rebih ras genduari ibereken contoh-contoh teladan man banta. Dalam artian lit langsung, ya, tokoh, ya, sosok manusia pengikut Tuhan si jadi contohta. Dalam artian labo si tuna mesera kal siakap ngantusisa, perban kisah enda bage maksud kami kekelengen ni Tuhan. Maka i bas wari pertama uga kita ertoto alu mengisngis, belajar kita dari Daniel, ya. Dia berdoa dengan berpuasa, dia berdoa dengan kerendahan hati, dan dia berdoa terus-menerus tanpa henti-henti. Maka i bas wari si peduaken erlajar kita arah Jesus Kristus. Ia pe bage ka. La ngenca sembarang-sembarangan ia ertoto, naik ia ku uruk-uruk. Dalam artian dia mengkhususkan waktu dan tempat untuk jumpa dengan Tuhan. Ras kata Dibata nak si kenca man banta, ia ertoto seh kenca terang wari, nina. Mulai kin gelap nari enggo ia ertoto. Dan itu dilakukannya sebelum dia memilih ajar-ajarna. Dalam artian, sebelum dia melakukan sesuatu, enggo ia leben ertoto ku Tuhan. Wari si peteluken erlajar kita arah Istepanus. Ya. Uga sikapta ertoto kekelengen ni Tuhan, la ngenca kata-kata si harus sibelasken, tapi harus lit pengendesen. Dalam artian, tendita pe sendeskenlah ku Tuhan. Sebab lit nge kalak ertoto ia, babahna saja si komat-kamit. Dung amin, latih denga kapna rukur. Me bage nge enda ya. Dung amin adi rebih, kataken kami man sektor Sukadame sanga bertugas kami, kulcipen denga ia. Nina, padahal Kau Tuhan yang Maha Kuasa, kepada-Mu aku berserah. Kuendesken kerina si jadi perbebenku enda, Tuhan, ninta. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, amin, ninta. Tapi ninta ka denga akapndu. Makana belajar kari dari Stefanus, sekalipun kematian pada saat itu di depan matanya, la ia gentar, sebab percaya ia, dia sudah melihat Yesus. Tuhan Yesus ngalo-ngalo ia, e maka la ia sangsi, la ia gentar. Bahkan ngasup ia mengampuni orang yang menyakitinya. Itu hari yang ketiga. Maka i bas wari si peempatken, wari si rebih, kepeken kadang-kadang kita juga terluka oleh orang di sekitar kita. Ya. Bahkan tanpa kita duga, tanpa kita sangka, kadang-kadang orang terdekat kita kal, orang dalam. Me bage si nanami Daud rebih. Ya, Ahitofel penasihatna bersekongkol dengan anaknya Absalom, melakukan kudeta akapndu, merebut kerajaannya, berencana membunuh dia, sakit e. Kai nina Daud, bicara musuh ndai erban aku bage, ngasup denga aku ngalokenca. Me bage nina me, kalau kita baca di ayat sebelumnya. Tapi enda temanku, kandu-kanduku, ku rumah pertoton pe ras kami, nina. Labo aku ngasup, nina. Jujur ia dengan rasanya pada saat itu. Tapi kekelengen ni Tuhan, belajar kita dalam luka hatinya, dalam kegelisahanna, mungkuk ia, ertoto ia, iendeskenna ku Tuhan. Enda empat wari enda ndai kekelengen ni Tuhan, erlajar kita ertoto alu mengisngis. Maka sekali enda, i bas berngi si pelimaken, iajak ka kita erlajar arah sekalak tokoh, ya, ise gelarna e me kap ndai enggo sidengkehken ras-ras, Nehemia. Ya. Siapa Nehemia? Ya, Nehemia enda, ia sekalak Jahudi enda. Dia juga adalah orang Ibrani, tapi sudah berdiaspora, ya. Lanai ia tading bas Jerusalem, tapi enggo ia tading i Susan. Jadi ia erdahin jadi si nikapken inemen raja, raja Persia paksa si, adi si oge kari sidengkehken e me kap Raja Artasasta. Ya. Itu dia Nehemia. Dan kalau kita lihat nanti kelanjutannya, memang Nehemia ini berhasil, ya, membawa bangsa Israel untuk kembali membangun Yerusalem, khususnya membangun Bait Suci yang kedua kalinya pada saat itu. Itu Nehemia. Ras kekelengen ni Tuhan, kai kapndu si terjadi, situhuna ia enggo ndauh kal nadingken kuta kemulihenna, lanai bo situhuna ras ia kidekah enda nari ras senina-senina turangna sada kutana, tapi sada paksa reh me seninana Hanania, ya, kalau kita lihat nanti di ayat sebelumnya, ras piga-piga kalak Juda. E makana reh kade-kadena enda, iturikenna kerna kai si paksana terjadi i bas Jerusalem. Jadi paksa si e, ya, Babel sudah kalah oleh Persia, maka beberapa orang Israel sudah kembali pulang ke Yerusalem. Bait Suci sudah pelan-pelan dibangun. Tapi tembok Jerusalem yang juga merupakan salah satu kebanggaan dari orang Israel, hancur denga, porak-poranda denga. Ras kondisi kalak Israel pe paksa si e, perban kapndu 70 tahun ia itaban, ya, i Babel, lalu ketika pulang ke kampung halamannya, pasti kan butuh waktu dan perjuangan enda guna kembali mensatel kehidupannya menjadi baik, me bage. E makana paksa si e mesera denga, ya, akap kalak Israel. Latih denga kegeluhenna, bahkan bangsa-bangsa sekitarnya mengolok-ngolok mereka. Dengan kata lain, kekelengen ni Tuhan, paksa si e luar biasa situhuna masih hancur kehidupan orang Israel, amin gia enggo ia mulih ku Jerusalem, tanah perpadanan, tanah si beriken Tuhan man bana. E makana begi kerna kinata enda, megogo kel ate Nehemia. Ya. Kuakap adi sitarik ku kita, waktu piga-piga tahun si lewat sanga Deleng Sinabung meletus, ya. Piga-piga kuta kemulihenta kena, ya. Lit kade-kadeta, keluarga intita, bisa jadi kuakap kita pe mendele kel siakap, kita pe kepate kel kita. Me bage sangana, ya. Kuakap labo lit kita gereja-gereja la ikut ambil bagian untuk mengumpulkan sebagian dari rejeki kita guna nampati kekelengenta enda. Megogo kel ateta, si dedah bagi berita, meletus na dalan Sinabun, ya. Si terima ka informasi arah kade-kadeta bahwa genduari luar biasa terjadi, ya, porak-porandalah ninta, sinuan-sinuan paksa si pe kena, gagal, rumah pe ras segala macamna. Jadi tempa-tempa mirip enda kekelengen ni Tuhan. Ya, yang dialami oleh Nehemia pada saat itu ketika mendengar informasi bahwa Jerusalem, saudara-saudaranya sedang mengalami kesusahan dan penderitaan. E makana kata Dibata ngatakenca i bas ayat 4, kenca ibegina si enda kerinana nina, kundul ia janah tangis ia. E makana piga-piga wari dekahna erceda ate ia, janah erpuasa ia. Dan tidak hanya berpuasa, dia juga berdoa. Menarik ya kekelengen ni Tuhan ya, aku menarik kuakap Nehemia enda. Sada sisi, situhuna me enggo nyaman kal situhuna kondisina ya. Dia berada di negeri Susan, negara Persia yang pada saat itu negara terbesar pada masanya. Dan dia termasuk orang terdekat raja. Berarti me tek kal raja man bana, maka ia jadi tukang minuman raja. Sebelum diberikan kepada raja, ia ngeraciksa, ia ngetessa, me bage. Tempa-tempa bagi genduari enda bagi chef, chef kepresidenan bagelah. Berarti kan orang yang sangat dipercayai ini, sekalipun dia bukan orang Persia. Dia dekat dengan kekuasaan pada saat itu, nyaman, dia punya pekerjaan. Adi ukur-ukuri situhuna kurang dahin nge ia, me bage. Adi kuinget ndai lit pembahasan bas PA Saitun, lit Saitunta ngatakenca, kadang-kadang lit jelma nina, mehuli pe sibahan, motu kap kalak kita, nina. Me bage nina ndai ya. Karo kai nina ndai lit istilahna la lupa ka aku. Mehuli pe sibahan tokohi kalak kita. Motu kami, erkailah, kailah gunana. Kalau dipikir-pikir kan Nehemia juga seperti itu ini ya. Adi kehidupannya sudah nyaman, sudah baik kapndu. Erkai nari nge sibuk nari nge ia, ndauh ka nge ia ras Jerusalem, ras kade-kadena ndai. Tapi kepeken kekelengen ni Tuhan, tidak itu yang terjadi di Nehemia. Dia justru terbeban, berempati dengan apa yang dialami oleh kerina senina turangna i Jerusalem. E maka ertoto ia ku Tuhan. Maka arah teksta enda kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga hal si banci siteladani arah Nehemia. Kai e? Adi sinen ya. Jadi kami tidak bilang next, next, sebab enggo ndai kami arih-arih ras multimedia, pokoknya mengalir saja slide yang kami bagikan ya. Supaya, kai gelarna, la kam ngantuk, bagelah ya. Begikenndu ka kami, nindu ka layar si bahan kami, bage me ia. Ya, apa teladan yang bisa kita lihat dari Nehemia? Yang pertama, kepate ia nandangi senina turangna. Kuta kemulihenna, terbeban ia. Ya, jadi bas kita kalak Karo me lit ka nge istilah si pesikap kuta kemulihenta ninta me bage. Adi sebegi mungkin lit hal si la pas bas kuta kemulihenta, mari, kai si banci sibahan, silakoken. Maka pertama sekali kita lihat, terbeban Nehemia. I bas ia enggo ngaloken informasi kerna kai si terjadi bas kuta kemulihenna, ertoto ia, berkabung ia adi bas nina bahasa Indonesia. Nandangi kondisi enda, e maka ertoto ia, erpuasa ia ku Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Ya, dengan kata lain, mengisngis ia mindo man Tuhan paksa si, percaya ia bahwa Tuhan akan mendengar setiap doa-doa yang didengarkannya. Enda si pertama. E makana si peduaken, i bas ertoto, ini penting. Ya, karena kita pada kesempatan ini. Adi sinen kekelengen ni Tuhan, bas ayat 5. Ya. Payo tuhu Nehemia paksa si erceda ate nandangi kondisi senina turangna, bangsana, kalak Israel. I bas ertoto ia man Tuhan, labo keluhenna lebe ipesehna. Coba kita perhatikan di ayat 5. Ya. Di ayat 5, si pertama kal ilakoken Nehemia, e mekap dia mengakui kebesaran dan kesetiaan Tuhan. Maka ndai bas pertotonna pertama nina, "O Tuhan Dibata surga, Kam kap Dibata si mbelin, si ihamati, Kam setia nehken perpadanenNdu man kalak si ngkelengi Kam ras ngelakoken si iperentahkenNdu. Ya. Ini penting sekali kekelengen Tuhan. Dalam keterpurukenna, dalam kesedihannya, dalam perbeben si hadapi Nehemia paksa se nandangi senina turangna, labo mis kai si jadi kelsehenna, si jadi bebannya yang pertama sekali disampaikannya, tapi dia tetap dalam sebuah pengakuan iman bahwa Tuhan yang dia jumpai itu, Tuhan yang tempat dia berdoa itu adalah Tuhan yang besar. Ya. Tuhan yang peduli, Tuhan yang setia. E makana ipujina lebe Tuhan. E makana perlu cek dan dicek kita i bas kita ertoto. Ya, apa yang pertama sekali kita lakukan? Bas doa Bapa Kami me sidah ka nge enda ya. Dalam runutan doa Bapa Kami me, pertama pe me sikataken, Ia Dibata Bapata, si empuna doni ya, Dia berada di surga. Dia punya semuanya. E makana perlu kal sicek dan ricek doa-doa kita. Apakah dalam kita menyampaikan keluh kesah kita, pertama sekali kita tetap sadar bahwa Tuhan yang kita sembah itu adalah Tuhan yang besar, Tuhan yang setia, Tuhan yang peduli, Tuhan yang maha kasih. Enda si pertama. E makana si peduaken kekelengen Tuhan, kai banci siidah arah pertoton Nehemia, e maka i bas ayat 6 seh 7, ya. Dia mengaku dosa dan tidak menyalahkan orang lain. Ya, enda pe penting jadi catatan man banta i bas kita ertoto. Sadar min kita lebe kerna kecibalta ise kin kita enda. E maka perlu kal kita minta ampun kepada Tuhan. Dan kalau kita lihat juga Daniel melakukan itu. Daud juga kesusahan karena bangsa lain, kan begitu ya. Tapi tidak sedikit pun Nehemia menyalahkan bangsa lain, menyalahkan orang lain, tapi mengaku dia karena dosa-dosanya dan juga dosa bangsanya. Itu yang ketiga. E makana si peempatken enda si luar biasana kal kap kami. Ya. Ini kalau meminta tadi, kan begitulah ninta ya. Adi mindo kita, sieteh kai kelebihen kalak ateta si pindo e, e maka sipujiken ia bage nge enda. Ya, sipujiken ia, ras sisingetken ia kerna ise ia. E makana di yang keempat, apa yang bisa kita teladani dengan doa Nehemia? Di tengah-tengah dia sedang berduka pada saat itu, berkabung pada saat itu, lagi susah hatinya pada saat itu, dia ingatkan Tuhan dengan janjinya. Ya, itu di ayat 8 sampai 10. Khususna i bas ayat 9 ogeken kami na bagenda. Tapi adi erkusur kam mulihken kempak aku, janah ilakokenndu kai si enggo kuperentahken, kubaba kam mulih ku ingan si enggo kupilih guna ingan ersembah man bangku, aminna gia kam sangana merap seh ku tampuk doni. Dan ini merupakan janji Tuhan kepada Musa untuk bangsa Israel. Jadi, kai nina Tuhan i bas ayat 8 sebelumna, "Adi la nggit kam ngikutken katandu, kumerapken kam," nina. Dalam artian dihukum lewat penjajahan bangsa-bangsa si deban. "Tapi adi erkusur pusuhndu, balik ka kam ku aku, e maka kuampuni kam, e maka kubaba ka kam mulih ku kutandu, bicara sangana merap pe kam, kembali kam ku kutandu," nina. E makana iinget Nehemia enda. Dengan kata lain, Nehemia ini adalah seorang yang suka membaca firman Tuhan. Dan dia ingat firman Tuhan, maka paksa ertoto ia, masukkenna enda bas pertotonna. "Tuhan, ingat ya akan janjimu. Kau itu kan Allah yang setia, Allah yang baik. Pernah enggo kam erpadan man bangsa Israel, payo tuhu adi jahat ia hukumndu, tapi babandu ka ia mulihi ku kutana. E makana ingetndu e Tuhan ya." Bagem kira-kira enda isi pertoton Nehemia enda. Maka kita pe bas pertoto perlu enda, ya. Kita ingat apa yang menjadi firman Tuhan, kita ingat apa yang menjadi janji-janji Tuhan, dan itu menjadi kekuatan bagi kita ketika kita memasukkan inemen raja. E makana mindo ia man Tuhan, inemen raja. E makana mindo ia man Tuhan, segelah ibereken Dibata man bana kesempaten ngerana man raja, gelah arah raja Persia paksa si banci kari kalak Israel isampati. Maka adi seterusna kari si oge, em si ilakoken Nehemia kekelengen ni Tuhan. La ngenca sebatas ertoto ia. Dahina raja, iturikenna sura-surana, e maka raja mengutus dia pulang ke kampung halamannya, bahkan memperlengkapi dia dengan alat-alat dan juga pasukannya. E me bage kari ceritana kedungenna kerna Nehemia enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, endalah si banci siidah, si banci sipelajari arah kata Dibata sekalenda. Ras, kai ka si banci sidat kekelengen ni Tuhan arah temata enda, adi siidah ndai ras bas awal pe ndo kataken kami, bahwa hari ini kita belajar untuk berdoa tidak hanya untuk diri kita, tapi bagaimana kita terpanggil untuk berdoa untuk orang-orang di luar sana, bahkan sekalipun yang tidak kita kenal. Maka tema kita pada hari ini nina, "Tatap janah dengkehken pertotonku, Tuhan." Kita diajak untuk mendoakan orang-orang di sekitar kita. Itu yang dilakukan Nehemia. La ia tinggal diam ketika mendengar informasi senina turangna paksana erbebe. Kepate ia, ertoto ia, bersyafaat dia. Kan itu artinya doa syafaat, ya? Doa syafaat artinya kita berdoa untuk orang lain. Kita berdoa dengan masalah-masalah yang ada di sekitar kita. La terjeng ertoto kita kerna dirita. Dan itu yang dilakukan oleh Nehemia. Maka kekelengen ni Tuhan, teringat kami, ya, bas layarta pe kuakap lit, kerna berdoa untuk orang lain. Ini sering, ya, mungkin tah pernah enggo sidengkehken, e maka metode doa lima jari. Ya, metode lima jari. Kai metode lima jari? Coba ertoto kam, uga kin kam ertoto? Coba banci praktekken adi ertoto kam. Nah, silakan lipat tanganndu, berdoa kam. Tanndu saja, lipat saja. Me lipatndu tanndu adi ertoto kam. Me labo sangana garuk-garuk takal kam ertoto, bage maksudku. Me lipat tan kam. Coba perhatikanndu, ya, apa maksudnya metode lima jari? Ketika kita berdoa, kita lipat tangan, apa yang paling dekat jari dengan kita? Jempol. E maka sanga ertoto e kita dengan metode doa lima jari, ketika jari jempol lebe, me bage ngenda ya, kita diingatkan dengan orang-orang yang paling dekat dengan kita. Ise kapndu si ndeherna ras kita, pasangan kita, ya, anak-anak kita. Maka ketika kita berdoa bisa kita mulai dengan kita mendoakan mereka. E makana si peduaken telunjuk. Telunjuk enda dahinna nunjuk-nunjuk, me bage ngenda ya. Nunjuk-nunjuk. Ngajar biasana. E makana nina, bas metode doa lima jari enda, yang kedua yang perlu kita doakan adalah orang-orang yang punya bidang di hal pendidikan atau memberikan pengajaran, ya. Siapa mereka? Hamba Tuhan, guru-guru, dosen, dokter, bage me ia. Si dahinna memang, ya, dia punya kontribusi untuk membangun kehidupan enda. Em telunjuk nina. E makana jari tengah. Jari tengah dari sekelima jari ini letak jari yang paling tinggi nina. Ya, jari yang paling tinggi. E makana ise si meganjangna secara posisi bas kita? Pemerintahan. Kan begitu ya? E makana i bas kita ertoto, perlu kal kita notoken pemerintahenta. Maka sebenarnya kata metode doa lima jari enda, yang ketiga ketika kita berdoa, itu adalah kita doakan pemerintah kita, kita doakan presiden kita, kita doakan wakil presiden kita, para pejabat-pejabat, aparat keamanan, kerina di atasan kita. E makana jari manis nina. Yang keempat, siapa jari manis? Kalau ditanya guru piano, jari yang paling susah untuk digerakkan, yang paling lemah untuk memijit tuts-tuts piano nina, e maka jari manis. E makana jari manis ini yang paling lemah, ya, paling lemah dari sebuah jari nina. E makana ise si peempatken si perlu itotoken, e maka orang-orang yang lemah di dunia ini. Ya, orang miskin, orang sakit, orang susah, ya, yang kita tahu memang lemah, perlu kal sitotoken. E makana si terakhir, kelingking. Kelingking ini jari yang paling kecil dari semua jari dan jari terakhir kita. Maka siapa itu? Jari kelingking mewakili diri kita. E makana si terakhir kal perlu sitotoken dirita, bage me ia. Tapi pada kenyataanna me, si mengkatep leben sitotoken, e maka dirita me bage. Aku, Tuhan, aku, Tuhan. E me bage ninta rusur ya. Tapi dari metode doa lima jari ini kita diajari, mari berdoa juga untuk orang-orang di sekitar kita. Bagi Nehemia ndai, Kepate ia ibegina kalak Israel paksana susah mesera kegeluhenna i Jerusalem. E maka la ia sinik. Ertoto ia nembah mungkuk ia ku Tuhan, segelah banci me bangsa Israel enda ipulihkan kembali, mendapatkan kejayaan kembali, bait suci kembali dibangun, tembok Jerusalem kembali ditegakkan, supaya nama Tuhan tetap termulia atas bangsa Israel. Sebab bangsa Israel e maka bangsa pilihan Tuhan. Maka i bas kesempatan enda, ya, i bas berngi si pelimaken kita ngelakoken pekan doa, ipersingeti kita kekelengen ni Tuhan. Belajar kita dari Nehemia. Sikataken man Tuhan, "Tatap janah dengkehken pertotonku, Tuhan. Tatap janah dengkehken pertotonku kerna senina turangku, Tuhan. Tatap janah dengkehken pertotonku kerna bangsa ras negaraku, Tuhan." Ya, perlu itu kita sampaikan, sehingga kekelengen ni Tuhan, melalui doa-doa kita, nama Tuhan kita termulia. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo radu ras kami dengkehken kataNdu. Enggo lajar kami arah Nehemia. I bas ia ndengkehken informasi, berita kerna senina turangna. Mengalami kesusahan, la ia sinik. Terbeban ia, babana ku bas pertotonna. Sope denga iturikenna kerina si jadi perbebenna, isembahna Kam, ipujina Kam, ipermuliakenna Kam, Tuhan kami. Maka ajarindu kami, Tuhan, i bas kami ertoto pe. La kami ngenca ngukuri diri kami sendiri. La ngenca kami ngukuri kerna perbeben kami sendiri. Tapi isembah kami Kam, ipermuliaken kami Kam, rikut pe iakuken kami kerna kuasaNdu. Maka Kam, Tuhan, si pepanken kataNdu, si enggo idengkehken kami i bas kesempaten enda. Mekuah ate kami, Bapa, gelah pe ngasup kami ndalankenca bagi si ngena ateNdu saja. Endam Tuhan toto kami, enda pengharapen kami, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Ya, sentabi kekelengen ni Tuhan. Ya, mari radu ras kita tedis. I bas kita enggo ndengkehken Kata Dibata, seh me paksana genduari kita ngakuken kinitekenta, radu ras kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria. Nanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, kerna lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ersikap kita ras Kata Dibata, si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas kitab 2 Korinti 9 ayat 7 nina bagenda, "Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ola alu pusuh jungut-jungut, ntah pe bagi si terpaksa. Sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah." Tupung sipepulung persembahenta, mari sipuji gelar Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 450. Masuk kita i bas pertoton persembahan bage pe syafaatta, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias, Bapa si erkeleng ate man kami, bujur kataken kami i bas berngi si pelimaken kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2026 enda, enggo ka iberekenNdu kesempaten man kami, guna nehken persembahen kami, pengataken bujur kami man baNdu Tuhan kami. Ngaku kami, kerina si lit i bas kami, kesehaten kami, keluarga kami, rikut ras bage pe rejeki si lit i bas kami, enda kerinana rehna i bas Kam nari. Maka tanda kami ngataken bujur man baNdu, iendesken kami persembahen kami. Pasu-pasuNdulah Bapa, segelah persembahen kami enda pe banci tetap ipakeken i tengah-tengah gerejaNdu, baik kami Runggun Bogor Barat, bage pe gereja-gereja GBKP si lit i tengah-tengah GBKP enda, rikut kerina kalak si membutuhkenca. Tek kal kami, tan-tan si ngaturkenca, Tuhan si masu-masusa, Kam si mereken ia kerina kepentaren. Rikut ras kerina kami perpulungen ni Tuhan, si enggo nehken persembahen kami alu ermeriah ukur. Tetap simpar pasu-pasuNdu Tuhan nandangi kami kerinana, pasu-pasuNdu tetap pendahin bage pe usaha, gelah pe ersemangatna, erbeluhna kami mere man baNdu Tuhan kami. Maka mari Tuhan, pasu-pasuNdulah persembahen kami enda. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda ertoto kami nandangi pekan doa wari si penemken, wari si pagi. E mekap kembali kami kari ku sektor-sektor si lima. Enda pe kari Tuhan, i japa pe kari ingan kami pulung, ise pe si jadi tuan rumah, Kam si masu-masusa, gelah pe meriah ukurna, ngalo-ngalo kami kerinana, rikut kami pe si enggo hadir enda, tetap kami setia, tetap kami hadir, teman-teman kami si langa banci hadir i bas wari enda, wari pepagi banci ka isempatkenna waktuna, hadir ka ia, radu ras kami kerinana muji nembah Kam Tuhan Dibata kami. Bage pe i bas pekan doa wari si pelimaken enda, ertoto kami segelah perpulungen ni Tuhan, erngasupna ia, nggejapken Dibata natap ras ndengkehken pertoton. Ras percaya kami bahwa Tuhan yang kami puja, Tuhan yang kami sembah, Tuhan tempat kami berdoa, bukan Tuhan yang tuli, bukan Tuhan yang buta, tapi Tuhan si mada kuasa, Dibata si dem alu keleng ate, maka itatapNdu, idengkehkenNdu kerina pertoton kami, Tuhan. Maka i bas enda ajarindu kami, Tuhan, punya iman bahwa peraten Tuhan si terjadi i bas kerina kegeluhen kami, maka tetap kami setia, tetap kami semangat i bas kami ertoto ku Kam, Tuhan Dibata kami. Maka i bas kesempaten enda pe, Tuhan, ertoto ka kami nandangi bangsa, negara, ras pemerintahen kami Indonesia enda. Gelah idemindu, Tuhan, kerina mulai kin i bas presiden kami, wakil presiden kami, para menteri, ras terus kari ku pejabat-pejabat negara, rikut kepala-kepala daerah i ingan kami masing-masing, Kam, Tuhan, si ndemi ia alu kepentaren, ras bage pe pengasupNdu ia ndalanken tugas ras tanggung jawabna, segelah pe Tuhan banci tetap ibabaina bangsa Indonesia enda hidup makmur, hidup sentosa, terlebih i tengah-tengah kondisi genduari enda, Tuhan, dunia sedang tidak baik-baik saja dan terdampak ku negara kami Indonesia. Maka mekuah ateNdu Bapa, berekenNdu kepintaran, berekenNdu kepentaren man para pemimpin-pemimpin kami, gelah banci kerina iaturkenna alu mehuli guna maba damai sejahtera man rakyat Indonesia. Bage pe Tuhan, paksa enda kembali kami ertoto nandangi daerah-daerah PI i sekitaren kami GBKP simalem enda. Ertoto kami i bas kesempaten enda nandangi daerah PI i Klasis Medan Namo Rambe. Lit Runggun Lubang Ido, Runggun Bekukul Namo Pakam, Runggun Jaba, Runggun Namo Pinang, Perminggun Pondok Tengah, Bajem Gunung Kelawas, Runggun Tangkahan, Runggun Kuta Lepar. Bage pertoto ka kami daerah PI i Klasis Medan Kuta Jurung, lit Perpulungen Tanjung, Perpulungen Simpang Kawat, Perpulungen Taduken Raga, Runggun Patumbak. Bage pertoto kami nandangi Klasis Medan Deli Tua, lit Perpulungen Laja, GBKP Runggun Penen, Perpulungen Penungkiren, GBKP Runggun Penen, Perpulungen Pernangenen, GBKP Runggun PRB, Perpulungen Buluh Belin, GBKP Runggun PRB, Perpulungen Rambai, Runggun PRB, Perpulungen Ujung Meriah, Runggun Peria-ria, Perpulungen Tembengen, Runggun Peria-ria, Perpulungen Kuala Uruk, Runggun Tanjung Berampu, Perpulungen Namo Pinang Kuta, Runggun Simpang, Runggun Namo Mbaru, Salang Tungir, Runggun Pertumbuken, Runggun Bandar Bayu, Runggun Betala, Runggun Deli Tua Kuta. Bage pertoto ka kami kerna daerah-daerah PI si lit i Klasis Barus Sibayak, e mekap Perpulungen Barus Julu, Runggun Tanjung Barus. Tuhan, Kam ngidah paksana kekelengen kami enda kerinana berjuang, uga segelah nggeluh i bas Kam Tuhan Dibata kami. Ndalanken kerina tugas-tugas gereja, baik koinonia, marturia, bage pe diakonia. Maka pasu-pasuNdulah Tuhan, kerina pelayanan-pelayanan si lakoken i tengah-tengah daerah-daerah PI enda. Kam si masu-masu kerina pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, vikaris, detaser, si terlibat guna terus nehken kataNdu nandangi kerina perpulungenNdu i bas ingan enda. Percaya kal kami, kai si dahiken i bas gelar Tuhan la pernah sea-sea, maka kerina kataNdu si enggo imbarken man kerina perpulungen enda turah janah erbuah, tambah-tambah ermajuna kerina, baik perpulungen, baik runggun-runggun si enggo ibelasken kami ndai, segelah pe Tuhan, arah kerina enda banci tetap icidahken kami kuasaNdu, kemulian Kam Tuhan Dibata kami. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda ertoto kami nandangi si turah i bas perpulungen. Tersinget kami nandangi kekelengen kami, Nande Adi Ginting si paksana opname genduari i rumah sakit, gelah pe arah perawatan si ialokenna tambah sehatna ia Tuhan. Mekuah ateNdu, segelah pe dokter, perawat, mereken perawatan si terbaik, mereken solusi si terbaik, rikut pe tambar ras kerina pangan si ikonsumsina pe jadi gegeh, jadi kesehatan si mbaru. Bage pe tetap itotoken kami nandangi keluarga Bapa Marcel, keluarga Bapa Livia, keluarga Bapa Axel, si paksana erceda ate genduari, enda pe mekuah ateNdu Bapa, harapan kami, arah kata Dibata si enggo idengkehkenna, arah kerina kade-kade si enggo pesehsa, tambah-tambah gegehna. Rikut pe harapan kami tetap ia sehat mejuah-juah, gelah banci tetap idalankenna kegeluhenna bagi si ngena ateNdu saja. Bage Bapa si jadi syafaat kami, dungkenca kami kari kebaktin enda, mulih ka kami ku ingan kami masing-masing, temanindu kami Tuhan, jaga kawalindu kami, gelah pe aman selamat kami seh ku rumah kami masing-masing, banci ka kami beristirahat. I bas salah dosa kami Tuhan ampunindu kami, ertoto kami, i bas gelar Jesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Dibata. Keleng ate Dibata si tetap e me jadi palas Ia mperdiateken kita tep-tep wari. Desken sekalak teman si erkeleng ate, belinen pe kelengna i bas natap ras nengkehken manusia. Bujur, o Tuhan, ipetetapNdu ukur kami wari enda. Inget kami keleng ateNdu si tetap, si enggo padankenNdu nai nari idur pustaka. Padan e icekepNdu kap seh wari enda. Setia Kam natap ras ndekehken kami. Wari perlego si berdampak ku sinuan-sinuan, la erbanca kami surut ertoto. Kuga pe cibalna perbeliten jabu, tetap kami ngataken bujur. Usaha ras binaga kami endesken kami bandu. Pinakit si erdenden, lagu langkah anak jabu la bagi ukur, baba kami i bas pertoton man Tuhan. Tutus kami ertoto, gelah jabu kami sempabu, bage pe nggit kami sikelengen i bas sangkep nggeluh kami. Mari sipeteguhi perpadanenta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 309, bait 1 ras 2. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen i Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bujur man Tuhan, erkite-kiteken kebaktin pekan doa enggo erdalan alu mehuli, mari kita masuk ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin.